vai, vai. Distanza, grazie, distanza. Fermo lì, fermo lì, grazie, fermo lì, adesso fuori. Ancora, ancora, Marco. Dentro, dentro, dentro. Aiutiamo, aiutiamo Iso. Sono io, lascia giocare, lascia giocare, passo. Gioca, fermo, fermo, fermo. Gioca. Dai, dai, Iso, dai, Iso. Fermo lì, fermo lì. Oh, solo. Dai, Marco, dai, Marco. Sì, sì, vai, Marco, vai adesso. Sinistra, Marco. Uno. Palla, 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 palla. Nera, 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 nera. Tiro. Ognuno il suo, oh! Vai, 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 vai. Paso. Vai, vai. Dai, dai, basta, basta. Dai, raga, però, dai! Eccolo qua, fermo lì. Sì, forza. Dai, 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 dai! Occhio sinistra, anche chiaro. Lascia giocare, lascia giocare. Filippo, destra, destra, destra. Alza, alza. Uno qua, uno qua. Arrivo, arrivo, arrivo. Palla, palla, palla. E ora via. Occhio, raga, guardemo i giovani. Viola. Sta cacciando, ero fuori, va. Occhio, Marco. Via. Sveglia, sveglia, sveglia. Dai. Arriva. Anche dietro, fare tirarti qua. Arriva. Sì. Poi c'è Branco, capitano. Mette giù la palla, ragazzi. Io, io. Andiamo, ok. Dai, raga, dai! Dai, dai, dime. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Distanza, grazie, distanza. Gioca in campo, grazie, gioca in campo. Dopo fischio te cambi. Tranquilli, due, due, due. Primo ocio per la sinistra. Iso, guardame. Dico, beh, ragazzi. Iso. Mauro, dopo ti scambi col dritto. Andiamo, portiere. Uno, due, tre, va. In seconda. Marco, salta a metà campo. Che può dare ancora, va, va. Siete uno di noi, no? Gioca, grazie. Vieni, vieni, vieni. Buta fora, andiamo, No, I done wrong, left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel in you. Uno. Dai, gioca, gioca. Uno. Bravo, Marco. Gioca, grazie. Uno. Dai, dai, Moro. Buona. Come capitavo prima. 1-1, non si gioca più. Come basta, raga? Come capitavo prima, adesso basta. Ok? Studio. 1-1, basta. È di prima, dire. Fermo, fermo. Direttore, è di prima. Col braccio giù, sì, è diretta. Vado, portiere. Sì. Mio, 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 mio. Mio palo, mio palo. Fermo lì, grazie. Buona. Un attimo che meto el fisco in boca, eh. Avanti, Pippo! Avanti, Pippo! Gioca! Dove sono io? Rapido, per cortesia. Gioca, gioca. Vai, vai, falo, falo, sì, sì, ma torniamo a casa, dai. Giusto, giusto, anca gialo, dai. Volete sfiorare comunque? Sì, sì, sì. Ma guarda, io devo fare. Uno, uno. Una raga, due, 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 fai due, fai due. Massi, due. O meglio, due, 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 sì, siamo due. Ah, quello che intendevo, sì, sì. Forte. Vai, sì, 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 dai. Sì, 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 sì. Due, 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 due. Due. Sì, sì, sta, sì, sta. Buono, vai. Tacati, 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 ragazzi, tacati. Buono? Vado, forte. Sì, forte, vai. Mezzo minuto, farò un minuto de recupero. 30 secondi, eh? Bravo, bravo, bravo. Dai, gioca! on angels like you.